pajatu a Samia Sulemani ndi amene asankhidwa ngati Speaker of Parliament. Ndipo posatira zimezi taona ndithu kuti kunalinso maudindo ena kumene ku Parliament amene asankhidwa ngati First Deputy Speaker, komanso ndi kuti pali ndithu Second Deputy Speaker of Parliament. Ndi pa maudindo amene pa First Deputy Speaker ndi kuti pasankhidwa ndithu a Victor Musowa amenenso akuchoka ndithu ku chipani cha Democratic Progressive Party. Pa Second Deputy Speaker of Parliament ndi kuti pabwera ndithu a Esther Jolobala. Ndipo posatira zimezi taona ndithu kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika apereka ndithu mafuno abwino kufunira amene a Samia Sulemani pamene ndithu agwira ntchito yawo kumeneko ku Parliament ngati ndithu Speaker of Parliament kuyamba mu chaka cha 2025 kukathira ndithu ku chaka cha 2030. Ifeso ndithu chimozimozi amene tikuchoka ku Fox Malawi News 18 mamu ndithu mwa timu yonse tikuwafuna ndithu mafuno abwino timu imeneyi imene ndithu yasankhidwa kumene ku Parliament kutumikira nzika za dziko la Malawi. Ndeno tupaja zikatero yonchi kumene ku Parliament kuliso ndithu maudindo ena amene amathandizira zoti Parliament izikhala ndithu ikuyenda bwino. Nde ena ndithu mwa maudindo amenewa ndi a Leader of the House, ndi kuti udindo umene ndithu amagwiranso ntchito yaikulu kwambiri ku Parliament. Nde potenga ndimene ndithu zayendera pamenepa taona ndithu kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika apereka ndithu dzina la a Japi Muhango kuti akhale ndithu Leader of the House. Ndi pajambuyo mu ndithu pamene chipani cha Malawi Congress Party chimalamula dziko ndi kuti udindo umene wa Leader of the House anali ndithu a Richard Chimwendo Banda ndi amene ndithu anali mkulu wa zokambirana mu nyumba ndithu ya malamulo mu nthawi imeneja. Ndi mutati muone ndithu chithunzi chimene chikusewera pa skrini panopo chikuonetsa ndithu kuti a Richard Chimwendo Banda ali okwiya kwambiri, akuoneka ndithu kuti zochitika za kumeneko sakukondwera nazo. Chithunzi chimene chatengedwa ndithu kumeneko ku Parliament pamene aphungu amachita ndithu mavote kusankha Speaker wa nyumba ya malamulo, First Deputy Speaker komanso ndi kuti Second Deputy Speaker. Ndi akuoneka ndithu kuti anali okwiya kwambiri, sanakondwere ndithu nimene zakhalira makazi osatira za chisankho zimenezo. Komano ndimene ndithu zimene akukhalira pamapezeka ndithu pa chisankho ena owina ena ndithu amaluza. That's part of life. Ndeno tu udindo umenewo umene asankhidwa a Japi Muhango tikukhulupirira kuti ambiri usatira bwino kuti a Japi Muhango ndi kuti ndi wachiwiri wa mtsogoleri wa chipani cha Democratic Progressive Party ku chigawo ndithu chakumpotoko. Ni munthu mmodzi ndithu amene wakhala loyal ku chipani chimenechi cha DPP kuchoka kalekale ndithu mu zaka za mbuyomu. Pamene chipani chimenechi cha DPP chinali mboma kuzatulukanso mboma, iwo ndithu akhala ali loyal kumene ku chipani cha DPP. Ndipo tenga ntchito za mkulu amene tikuti Leader of the House kapena kuti wamkulu woyang'ana ndithu zochitika kumeneko ku Parliament. Ntchito zake kumeneko makande kuti amaonetsetsa zonoti pali kulumikizana pakati pa Parliament komanso executive. Ndi executive ndikuti ndi kwa mtsogoleri ndithu wa dziko. Ndikuti zili ngati kuti mabills aja akakambidwa makande ndithu kumeneko ku Parliament, ndikuti amatenga mabills amenewo kupititsa ndithu kwa mtsogoleri afuna kukasainira kakutani. Ngatinso pali ma communications ochoka ku boma ndikuti ameneyi amatenga ndithu ma communications amene kuwapititsa ku Parliament. Komanso ndithu amalumikizana pakati pa opposition komanso ndikuti aboma kuti pali zokambirana alisingati zina ndi zina, ndikuti dongoso lake amaliyendesa ndikuti ndi amene Leader of the House. Amenenso ndithu amagwira ntchito yolumikizana pakati pa nduna ndi ku Parliament. Paja ndithu kuma ministry kumakhala mwina nkhani zina zofuna kakusinthidwa kama bill kachani, ndi zinthu zimene zozo nduna zimakambirana ndi ameneyi Leader of the House. Kenako ndati nkhani zimenezo amazipititsa ndithu kumene ku Parliament kuti aphungu akambirane. Ndi udindo wake umenewo ndikuti a Japi Muhango ali ndithu ndi ntchito yaikulu yoti akagwire kumeneko ku Parliament. Ndi communication imeneyi yonena zona kuti a Professor Arthur Peter Mutharika asankha ndithu amene a Japi Muhango kukhala Leader of the House yabwera kuzera ndithu kwa mneneri wa a Professor Arthur Peter Mutharika amene watundeti ndi a Kathy Maulidi. Ndi mmene ndithu zathera maka musiku la lero. Nkuthekatu muli maganizo pa nkhani imeneyi pamene tunazo kuti mtsogoleri wa dziko a Professor Arthur Peter Mutharika asankha a Japi Muhango amene tundi a Vice President a chipani cha DPP ku chigawo chakumpoto kukhala ndithu kuti Leader of the House ku Parliament. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokozera comment section, koma tikamapereka
tikumbukireso ndithu kulemekeza maganizo anzathu. Sakuti panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Man News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikamachitika ndiye kuti zitha kupezani mosavuta.